Lub neej nyob muaj txij muaj nkawm muaj tus tub me nyuam ces yus ua neej los laus txog tav no ces yus yeej muaj experience rau rau ntau ntau yam, ces yus yeej nyiam hloov nyiam kho nyiam hloov nyiam kawm ntxiv. Ces li qhov nej pom, kuv yog ib tug tib neeg, kuv tsis yog ib tug tub kawm txawj kawm ntse, muaj kawm ntaub kawm ntawv kawm tiav tau ib daim ntawv ib lub npe hais tias kom tsim nyog hais tias tau ib daim bachelor master pob, kom tau ib daim degree PhD. Li sawv daws xav, kuv cov no hais rau nej tias kuv tsis yog ib tug neeg ntawd thiab kuv tsis txog qhov ntawd. Ces ntawm kuv tus kheej qhov peev xwm no mas kuv nyob raws qhov peev xwm los raws li yus lub neej yus yeej txom nyem thiab yus tsev neeg tsis muaj ib tug yog nom yog tswv, ces yus tsuas muaj lub hlwb hauv xav thiab yus muaj lub qhov muag pom thiab yus muaj lub qhov ncauj txawj hais lus, yus muaj qhov chaw ua pa hnov tau ntxhiab ntawm tib neeg thiab yus muaj lub pob ntseg hnov tib neeg hais lus. Ces qhov kev yuav hloov thiab yuav kho mas yog los ntawm yus tus kheej. Yog yus xav ua ib tug neeg zoo, muaj kev hlub pab txhawb nqa lwm tus no ces yus ua tau hloov thiab kho yus tus kheej yog mus li ntawd xwb. Ces kuv hais rau nej sawv daws hais tias ib tsoom kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, kuv cov lus kuv hais no los vam thiab cia siab hais tias peb cov niam cov txiv, cov txwj laus neeg, cov nom cov ua, thiab rau peb cov tub cov ntxhais kawm txawj kawm ntse uas cov paub tab, ces nej sawv daws ho tau hnov kuv tham kuv cov lus no lawm los thov kom nej sawv daws no muaj txoj kev hlub, peb muaj txoj kev xav ib yam rau ntawm peb haiv neeg Hmoob. Thiab tsis tag li ntawd hais rau sawv daws, tej yam peb Hmoob, tej yam yog peb Hmoob li yog peb Hmoob ua, xws li txawm tias nej yuav pom tej duab video no los yog tej duab picture los yog tej duab video liab qab ua li no los tej zaum nws yog ib qho uas nws kuj yog accident los ntawm lub hauv paus los ces nws thiaj li no tseb tawm puv thoob ntiaj teb li no. Ces txawm yog koj yog kuv yog leej twg los qhov no yog ib qho muab hais luaj luag rau peb, rau peb tsoom Hmoob na. Qhov zoo tshaj plaws uas rau nej, tam li ntawm kuv tus kheej kuv txoj kev xav thiab kuv txoj kev kuv nyiam los yog kuv txoj kev pom zoo, ua hais tias yog cai thiab tsis yog cai thiab txaus peb yuav zam txim thiab txaus peb yuav hlub, txaus peb yuav hais los qhov no kuv yog ib tug tib neeg kuv hais rau nej sawv daws hais tias yus ua movie los lawm ces txawm pom tej duab liab qab ua li no nyob rau hauv tshwm los ua li nws yog ib qho normal rau kuv xwb, no tim rau kuv xwb, nws tsis muaj ib qho dab tsi ua rau kuv pay attention txog hais tias kuv yuav nyiam qhov ntawd es kuv yuav saib thiab kuv yuav share mus rau ub rau no. Hais yog nej tias kuv tus Facebook mas yog tias nyob nyob tshwm tej no duab picture tej yam duab me ntsis liab qab tsawv li xav xav los yog hais tias tsis hais lwm haiv neeg tsis hais Hmoob na, thiab mus txog tej thaum cia li share tau tej yam uas video cov movie ads na, liab qab ntawd tuaj los kuv nyiam nyiam muab nws block tawm tshem tawm vim kuv tsis xav pub muaj nyob rau kuv tus Facebook. Ces tej thaum nej sawv daws pom mas nws yuav muaj na, ces nws zoo ntawd yog tej thaum yus saib tsis txog yus lwm tsis tau ces nws zoo li ntawd. Ces kuv hais rau nej hais tias qhov zoo tshaj plaws ntawm peb tsoom Hmoob kwv tij Hmoob na, yog tias zoo nkaus ib yam li khub niam txiv nkawd ho ua plim plaj, nkawd ho muaj accident, nkawd ua tau yuam kev li no, muaj tus ho muab rhuav muab tso tawm, tsis paub hais tias yog tus twg na. Ces yog li no luag twb ho tawm, luag twb ho tawm qhib qhov rooj lug, tsa tes los hawm tsa tes los nuv sawv daws, hais lo lus zoo thov sawv daws hais tias, thiab luag twb los lees txhaum hais tias luag yeej tab cai thaij tab cai ua, tiam sis luag yeej khaws ua koob ua hmoov, khaws ua puas pheej rau luag no txoj kev hlub khaws cia xwb, tiam sis luag ho ram tsis txog thiab luag tsis ceev faj. Ces ib sij huam ho cia li yuam kev muaj lwm leej lwm tus los yog lwm tus neeg ho cia li muab nyiag tso phauj tawm ces koj kuv peb thoob ntiaj teb sawv daws thiaj pom. Ces tej yam zoo li no mas kuv hais rau nej tias raws li kuv pom kuv tsis muaj lub siab happy thiab kuv yuav luag yig has thiab kuv tsis muaj lub siab hais tias kuv yuav mus thuam, mus nti ob ncaug, mus ntxub ntxaug, mus hais phem, hais tsis zoo los yog muab cov duab ntawd share muab xa ua tog xaiv mus rau ub rau no. Ces kuv hais rau nej hais tias kuv tsis yog hom neeg ntawd. Kuv pom li ntawd nws tseem yog ib qho ua rau kuv muaj lub siab, muaj lub siab txoj kev xav thiab koom tes hais tias peb niam peb txiv, peb tej coj noj coj ua, txwj laus neeg, kev coj plaub coj ntug, lawv pom thiab kuv pom kuv xav hais tias sawv daws yeej xav tib yam. Ces kuv lub siab kuv xav li ntawd hais tias cov duab yog yus peb haiv neeg Hmoob, yog tias cov duab zoo li no lawm, yog hais tias tus neeg nws tab cai thaij tab cai los tso no mas qhov no yog ib qho twb tseem yuav muaj lus Hmoob hais tias yuav hais no na. Kev txwj laus neeg puas yawm xeeb yuav hais hais tias ntawm peb tsob Hmoob, peb nyob tsis tau muaj teb muaj chaw, peb nyob luag lub teb lub chaw. Ces txoj cai thaij movie, movie no, movie liab qab, movie S ntawd, ces txoj cai saum nej ua movie li cas, kuv ntseeg hais tias peb muaj nws feem coob ib txhia ua movie sawv daws yeej paub txoj cai ua movie. Ces koj ua movie yog koj muab ua tab cai ua ib daim movie liab qab kiag, pom meej meej coj mus tso rau hauv Facebook thiab tso YouTube, qhov no yuav txhaum txoj cai, YouTube thiab Facebook yeej tsis qhib tso nej tso na. Thiab txoj cai peb cov ua, yog tias ua movie, peb ua movie liab qab, movie S kiag, nom tswv tsis tso cai rau peb ua, rau qhov lawv muaj peb nqe los rau peb txoj cai. Raws li thaum kuv mus rau xyoo 2015, 2015 16 ntawd kuv mus ua daim movie no Nkauj Nab Sis Ceeb phaj ob, mus ua rau teb chaws Nplog, mam li mus rau sab Ub Doos Xais rau sab pem Ub Doos Xais yog Xais Nyaj Npus Lis los yog li cas na. Ces thaum kuv los txog rau Vias Cas, kuv kom a cas Neeb pab kuv apply cov ntaub ntawv mus thov hauv no hauv nom tswv Nplog hauv kab xos qhov chaw loj na yom. Ces a cas Neeb pab kuv sau ces wb muab kuv zaj dab neeg coj los sau suaj suaj, sau txhais suaj suaj tias yog ua zaj dab neeg dab tsi. Qhov koj yuav mus thov ntaub thov ntawv hauv nom tswv ces lawv txoj cai ces lawv muaj qhov hais tias, ib, koj sau koj zaj dab neeg no na. Koj sau koj zaj dab neeg ces koj ua zaj dab neeg yog dab neeg txog dab tsi ces lawv xav paub os. Ces yog vim li cas nyob hauv, tsis hais lub teb chaws twg ib, los yog tias kuv muab piv li kuv mus hauv Nplog teb kuv ua zaj movie, ces txoj cai lawv txwv tias ib, tsis pub koj cov movie sib ntaus sib tua, muaj riam phom, muaj avuj no na. Vim qhov lawv tsis pub li no. Ob tuaj lawv tsis pub koj ua movie liab qab sib ua nyob rau hauv lub teb chaws Nplog, qhov no txhaum cai thiab. Qhov thib peb no, lawv txwv tsis pub koj ua txog movie rhuav tshem xa xab nas. Ib yam li yus ua txog movie muab ib tug xa xab nas coj los mus ua ntxias pej xeem los yog ua txog cov movie sib rhuav xa xab nas los yog sib qhau xa nas xa xab nas. Peb nqe no peb nqe uas tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv lub teb chaws Nplog, qhov kuv mus thov ntaub thov ntawv lawv yeej hais muaj tseeb li no. Ces yog li no no mas qhia rau nej hais tias yog vim li cas tsis hais lub teb chaws twg, nyias yeej muaj nyias ib txoj cai, nyias muaj nyias ib txoj cai tswj kav ntawm cov uas ua sab movie na, cov ua sab movie. Ces yog li no mas txhais tau hais tias cov cai lawv, kuv mus thov ntawd cov nom tswv Nplog lawv txoj cai mus ntawd kuv qhuas hais tias zoo cai tshaj plaws, yog tshaj plaws na. Ces txawm peb yog cov ua los yog yus yog tus tsis nyiam movie liab qab ces yus ib txwm ua movie dab neeg, ua movie puas pheej, ua rau yus haiv neeg Hmoob kawm no ces yus yog tus neeg yus yeej follow mus rau qhov zoo thiab yus yeej tshawb thiab yus nrhiav qhov zoo los mus ua xwb no na. Rau qhov tias kuv tus kheej kuv ho tsis nyiam rau sab kev plees kev yig no mus rau seem no nws, kom nws muaj nuj nqis rau kuv, kuv tsis khaws nyob rau kuv tus kheej na. Ces yog li no los mas feem ntau kuv focus thiab kuv nyiam ua movie thiab kev sau nkauj los yog ua movie sau movie, kuv nyiam kawm Hmoob lub tswv yim, nyiam kawm Hmoob kab, Hmoob tej kev coj, Hmoob tej keeb kwm na, muaj poj vav na, muaj story history tej no, thiab nrhiav lub tswv yim tias koj yuav ua cov movie li cas nws thiaj qhia tau yus haiv neeg Hmoob tias kom nws to taub mus li cas. Ces kuv nyiam follow mus rau cov no ces kuv sau cov movie thiaj li txawv style tshaj zog uas sawv daws cov style. Ces yog li no ces kuv ntseeg tias peb cov neeg ua movie ib yam no ces peb muaj lub idea yeej xav tib yam nkaus na, hais tias sawv daws yeej tsis nyiam movie liab qab na. Tus thaij tus nyiam movie liab qab, tus thaij tus nyiam nws kuj ua, tiam sis peb kuj muaj ib co nws kuj ho tsis, peb txawm nyiam los peb tsis ua thiab tsis thaij. Ces qhov tab cai ua ib zaj movie liab qab na, qhov kuv hais mas yog qhov no xwb. Ces yog li no mas kuv hais rau sawv daws hais tias yog peb pom tej qhov liab, tej qhov video liab qab li no lawm no ces thaum peb twb tau hnov twb tau pom, thaum luag twb tawm plaws los highlight video tso hauv Facebook thiab YouTube, tsa tes vaij tsa tes nuv thov txim sawv daws thiab thov kom sawv daws zam txim thiab luag twb lees txoj kev txhaum lawm mas peb ua neeg nyob koj muab ua zoo xav zoo zoo hais tias yog qhov teeb meem no tsis yog lawv na, qhov teeb meem no es yog lam muab ua piv txwv hais tias yog koj na, es koj xav li cas thiab no na, koj xav li cas thiab, koj puas nyuaj siab, koj puas tu siab, koj puas muaj qhov khuv xim hais tias yus ua yuam kev, Es koj xav li cas, yus los yus yeej xav ib yam li lawv xav, tsis hais koj tsis hais kuv, peb tej teeb meem no tsis muaj leej twg xav xav kom raug. Tiam sis peb ua neej nyob txoj kev sib hlub no nws ua rau koj thiab kuv zoo zoo siab. Ces ib sij huam yus tsis nco qab ras txog hais tias thaum yus zoo siab no nws ho yuam kev li cas, tiam sis txawm ho ua rau yus zoo siab nws ho yuam kev li no los muab hais los hais tias kuj zoo ib zaug thiab na. Peb ua neej nyob no mas peb nyob raws lub ntiaj teb thaj xab maim rau tiam tshiab tiam no lawm, kuv them ncaj rau nej sawv daws hais tias peb nyob rau lub teb chaws vam meej zuj zus, tsis hais koj lub kuv lub, sawv daws lub teb chaws yeej vam meej zuj zus, nyias vam meej raws nyias lub teb chaws. Nej muab ntsia zoo ib yam li cov neeg tawv dawb, cov neeg txawv teb chaws, nej muab ntsia zoo li sawv daws mus nram beach tej, lej tej ntug dej hiav txwv tej no lawv mus da dej na. Luag cov tawv dawb luag tseem liab qab ploog hle ris kev na a rau ve, liab qab ploog pom pliv npawm npliav. Txoj cai tsuas lawv tsis pub koj mus thaij duab muab tso, nyiag tso rau online hauv internet xwb. Ces yog sawv daws mus hauv ces sawv daws liab qab tag nrho li. Ces tej no nws yog ib qho tus xam khus nyob rau lub teb chaws lub ntiaj teb no lawv hloov txoj kev vam meej lawm. Ces muaj tej khub niam txiv, muaj tej khub niam txiv Meskas nej muab tshej pom tawm tej khub niam txiv luag sib sib hlub los xam maj thaj luag liab qab ploog pom tag nrho tus kheej tso rau hauv Facebook thiab tso hauv YouTube thiab. Tej no nws yog qhov no luag cov neeg teb chaws maj ham naj luag teb chaws vam meej no luag thwm tau hais tias, yus qhov video liab qab ntawd na, nws yog ib qho good, yog ib qho ua rau nkawd happy, ua rau nkawd zoo siab hais tias nkawd muaj txoj kev hlub. Sov aj qhia ntiaj teb pom qhov no kuj yog ib qho peb muab xav hais tias nws yog ib qho normal xwb na. Peb txhob muab xav hais tias qhov ntawd nws yog ib qho lim hiam los yog ib qho phem phem, ib qho saib tsis taus. Es peb txhob muab xav li ntawd, yog peb xav li ntawd no ces txhais tau hais tias txoj kev txhaum ntawd na, peb yog cov muab tso tawm thiab peb yog cov muab share tawm no ces txhais tau hais tias peb yog cov xav li ntawd lawm na. Peb yog cov saib tsis taus, peb yog cov xav phem phem, peb yog cov no pom tsis tau heev ib qho uas leej twg ua ib qho dab tsi yuam kev tej qho phem phem ces peb yuav muab rhuav, yuav muab hais tawm, yuav muab ua phem tawm na, ces yog muab txhais hais tias peb yog cov saib tsis taus lawm, peb yog cov uas tsis muaj qhov tias yuav pab thiab yuav npog yuav txawj de siab rau lawv no na. Ces qhia ncaj rau nej sawv daws hais tias muaj ntau zaus ntawm koj thiab kuv peb, peb tus kheej mas yeej perfect, qee zaus muaj qee zaus peb yog crazy thiab qee zaus peb yuav tsis perfect. Ces txawm yog koj yog kuv peb yog neeg txeej neeg ntse, muaj nyiaj nplua nuj, txawm yog tus qhab dab tsi los kuv ntseeg hais tias peb sawv daws nyias muaj nyias ib lub sij hawm nws crazy, muaj qee lub sij hawm yuav ua rau yus kuj cia li muaj accident, cia li muaj tej qho yuam kev, nws kuj muaj. Ces peb sawv daws yuav tau sib zam txim na. Ces hais rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej yog cov fan, ua fan nyob Facebook rau txhua leej txhua tus los ib yam, thiab tsis tas li ntawd los cov tsoom phooj ywg nej muaj account YouTube tej no los nej, kuv xav hais tias qhov no yog peb Hmoob tiag tug ces nws ib qho daim duab video no nws yog ib qho ua rau tsis zoo rau lub qhov muag rau peb haiv neeg Hmoob na. Ces yuav ua rau peb tej tub tej ntxhais lawv pom, thiab yuav ua rau tej no luag tej kwv tij tej neej tej tsav tej txheeb ze pom, ces qhov no yog ib qho thwm tau hais tias ntawm peb Hmoob txoj cai qhov no tsis raug ntsej raug muag rau txoj kev coj noj coj ua ntawm tej niam tej txiv lawm. Ces peb sawv daws to taub txog qhov no ces peb yuav tau nploj, peb yuav tau muab tshem tawm zoo tshaj no na. Thiab tsis tas li ntawd peb yuav tau xav ib qho hais tias qhov no tsis yog nkawd tus kheej txhob txwm muab tso tawm. Tej zaum nws ho zoo li nkawd hais tiag rau qhov nkawd twb tawm plaws los mus thov txim sawv daws, thov zam txim lees lub txim txhaum, qhov nkawd twb los hais qhia tias nkawd no los thov sawv daws kom muab tshem muab rho mus kom sawv daws txhob muab sib share ntxiv lawm no ces yog koj thiab kuv peb yog cov neeg muaj kev hlub peb to taub no ces peb yuav tau xav zoo zoo xav dav dav hais tias txoj kev mob ntawd tsis yog lawv yog yus ne yus yuav mob npaum li cas thiab ces yuav mob ib yam. Txoj kev no xav kom sawv daws txhob tau txhob muaj txhob tshwm sim rau sawv daws, es sawv daws muab rhuav tshem mus kom tag. Nyob rau lub twg tus Facebook, ho text tom Messenger, text tom message, los yog hais tias nyob Facebook nyob rau hauv YouTube tej no los sawv daws muab tshem mus kom tag na mog tsoom kwv tij Hmoob. Tej no koj txawm saib los koj yeej tsis tau ib thooj nyiaj thooj kub, koj saib tag los koj yeej tsis tau yam dab tsi, saib tag los yeej pab tsis tau dab tsi. Qhov no nej muab xav li no xwb, ces yog kuv tus kheej ces yog kuv pom tej no no txhais tau hais tias nws yog normal rau kuv xwb. Thiab nej ib co nej kuj tseem muab kuv li duab txiav coj los lo nkawd khub niam txiv no, vim hais tias qhov nej txiav lo no mas kuv to taub qhov nej kev xav na yom. Rau qhov tias kuv tau sau phaj xab des nrog tus ntxhais no ua ntej dhau los, Ces no tsam muaj ib txhia ho paub tus ntxhais no tsis zoo, ces nej yuav tau muab kuv li duab tus ntxhais no los nrog los, lawv li duab li no kom neeg kom pom kuv ces neeg paub tias o, lawv yog Nuj Nplhaib sav, cas ho muaj teeb meem dab tsi, cas lawv muaj qhov xov xwm no tsis yog Nuj Nplhaib muaj teeb meem dab tsi hauv pob, kom neeg click saib nej qhov video, nej qhov account tshooj YouTube kom neeg saib heev heev ces nej tau nyiaj. Qhov no los kuv yeej to taub tias nej kev xav xav li cas. Kuv ntseeg hais tias nej yeej tsis muaj lub siab xav hais tias nej muab kuv los qhov ntawd es yuav muab kuv coj mus ua qhov phem, kuv ntseeg tias nej tsis xav li ntawd. Tiam sis mas kuv hais rau nej hais tias qhov no mas nws yog ib qho txhawb nqa pab tau nej tus YouTube nce mus siab, tiam sis nej yuav tsum tau hlub kuv thiab no na. Nej tseg ib txhia yuav tau hlub kuv thiab. Tseg ib txhia yuav tau hlub kuv thiab, nej yuav tau txhob muab ua kawg kawg thiab, tsam kuv xiam hais thiab na. Ok, thiab qhov tsim nyog nej tso nej mam tso thiab, kuv yeej txhawb nqa nej, kuv twb tsis los tawm tsam nej leej twg li. Noj cas tias tsuav kom koj paub meej meej hais tias ua kuv ua ib qho dab tsi txhaum kiag, kuv ua yuam kev los ib qho dab tsi txhaum kiag tiag tiag es no, los yog kuv no tsis paub es koj tab cais los thaij tau kuv los yog hais tias los hais kiag rau kuv kiag ntag, es kuv ib qho dab tsi txhaum kiag es koj muab coj mus tso rau hauv YouTube xa moo xa qhauj tawm no los qhov no kuv yuav tsis tu siab tsis chim rau koj. Tsuas muaj qhov hais tias kuv txawj txij tawm li no no mas tej zaum kuv yuav tau nrog nws tham hais tias tej zaum tsam kuv ho ua dab tsi tsis yog los yuam kev no. Ces kuv yog tus tib neeg kuv tsis nyiam aum lwj, tsis nyiam muaj teeb meem, tsis nyiam muaj npa has, tsis nyiam nrog neeg sib cav sib ceg. Yog thaum nej, kuv paub tias nej leej twg ho ua tej qho hais tsis yog thiab to taub yuam kev, nej ho, los yog kuv ua ib qho dab tsi txhaum es nej ho cem tau hais lo lus puav rau hauv los kuv xum thov txim nej thiab kuv xum tsis teb nej lawm xwb. Yog tias muaj tej tus tej zaum mas nws txhob txwm cem tas nas los hais tias lo lus sib siab hais tias txhob txwm, tej zaum nws ho tsis nyiam yus, nws tsis to taub tsis nkag siab yus, nws tsis nyiam yus, nws ho hais tej lo lus phem phem rau yus li cas los kuj muaj. Qhov no los kuv kuj nyoog lab na, kuv nyoog lab hais tias vim yus zoo tsis txaus, yus zoo tsis txog, yus zoo tsis txhij tsis txhua ces tseem tseg tshuav ib txhia thiaj tsis nyiam yus thiaj ntxub yus no xwb os. Ces kuv ntseeg hais tias nej txhua leej txhua tus puav leej hlub kuv, nej puav leej pov hwm kuv thiab txhawb nqa kuv, es kuv zoo siab tshaj plaws. Vam thiab cia siab tias kuv qhov live video kuv los tham ntev ntev no yuav ua rau nej ib txhia yog nej tiv tam nej raws mloog ces tej zaum nej yuav pom kuv cov lus yog hais dab tsi. Ib co mam los pom tom qab los thov kom nej sawv daws ua zoo saib ua zoo mloog kom tag nej thiaj to taub yog kuv hais txog dab tsi. Lub caij lub nyoog lub sij hawm no muaj tus kab mob coronavirus no los thoob puv ntiaj teb ces tej nom tej tswv txhua txhua lub teb chaws lawv muab lub qhov rooj ntug kaw lawm ces lawv xauv lub ntsuas phoo lawm na. Ces peb sawv daws nyob tiaj tiaj nyob tus tus nyob zoo zoo na mog, nyob khov kho raws peb lub teb lub chaws peb nyob. Tos ib hnub twg cov nom cov tswv nrhiav tau tus ywm sij los yog nrhiav tau tus chij mus qhib tau lub ntsuas phoo, qhib tau lub qhov rooj ntug kaj lug tu hnub twg lawm peb mam li tawm. Ces vam thiab cia siab tias nej thiab kuv peb yuav rov qab tau los sib ntsib sib cuag sib pom dua txuas ntxiv yuav kaj siab, txuas ntxiv kev kawm ntaub kawm ntawv los yuav muaj cov rau siab, kev yuav mus khwv noj khwv haus ua laj ua kam los sawv daws yuav muaj siab tawm mus lawm na, ces cov yuav ua lag ua luam los muaj siab ua lawm. Ces vam thiab cia siab tias peb yuav tau tom txais cia siab rau hnub ntawd uas lub qhov rooj ntug qhib rau peb haiv neeg nyob lub ntiaj teb no. Es kom sawv daws tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog rau nyob hauv tus kab mob corona COVID-19 no thov kom txhob los raug sawv daws, kom nrog tej huab tej cua rau tej tshoob mus kom ploj lawm xwb. Es kom tus, yog muaj tus tswv ntuj, tus twg yog tus tsim, tus twg yog tus ua, los thov kom los thim thiab los muab ntxuav tus kab mob no tawm, es kom txhob pub raug tib neeg tsis hais tsiaj txhu na, saum yaj nruab nqhuab nruab deg nruab av yom. Ces no kom sawv daws txhob raug tej yam kab mob zoo li no, es thov kom sawv daws nyob kawg nyob huv na, noj qab nyob zoo. Sib ntsib dua.